Azul fell-akent, azul fell-awen. Ilmend n wass agraɣlan n lxalat, nessaram i yal tilawin tazmert, talwit, tumert d teɣzi n tudert. Yal aseggas ad kent-id-yaf bxir. S wayagi nmuger-d amedyaz-nneɣ aqbayli, Mass Racid Nexwali, seg usun n At Wasif, i wakken ad yerr tajmilt i tmeṭṭut. Azul fell-ak ay amedyaz-nneɣ. Azul d ameqqran, s rrbeḥ d ameqqran i d-nerza ass-agi ɣer ɣur-k, a gma-tneɣ Saɛid n Terwal. Ad as-nerr tajmilt tameqqrant i tmeṭṭut umaḍal s umata. Nniɣ-as mebruk tameɣra-inem, nefreḥ akk yes-m, a tucbiḥt akked ddunit. Nekni ɣur-m d asirem, mula ḥedd-ikem am yiṭij yeɣlin tameddit. Tameṭṭut isem-is ɣlay, yella deg wawal, nettat i izemren i ddunit. Tanemmirt. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa.